matou talanoa i le Tulafono lea na faatopelau, avatu lava pasi malosi e le Palemene. O le taimi la lenei, e le tatau ona toe taua se Palemene o Samoa, o le Palemene o Samoa. Ae tatau ona tau o le Palemene a le FAST. Ona tiga le faaletonu o le mataupu. Na ona avatu lava i totonu na e fiu lava matou e taumafai atu ae le mafaia. E le toe taua la e matou le Palemene o Samoa, o le Palemene o Samoa, e leai. E le o se Palemene o Samoa, o le Palemene a le FAST. E fai ai faaiuga faa-FAST. O le tulaga lena i le mea lea ua ou taua atu ai, sa ave foi i le taimi lea na moli ai Mauu ma Leala, o le iuga a le a na fai e le Palemene. Ia, e sau lava faaupuga foi na fai i le Faamasinoga, e leai, aua le tautelefua le Palemene, o le Palemene ua pulea e le FAST. O le a lava la le mea pe solitulafono, a, ae avatu lava pasi. Ona te i lava lea ua toso atu le Palemene atoa i totonu. Ae leai, o le mea na faamalosi e le FAST. E te toe taua la le Palemene lenei i le taimi lenei o le nofoaiga a le FAST. O le Palemene o Samoa, e tau o le Palemene o le FAST.